Des centaines de personnes habillées en noir manifestaient à Kinshasa aujourd'hui pour dénoncer les massacres et les viols dans l'est de la RDC. Un mouvement initié par Marie-Josée Ifokou, candidate à la présidentielle en 2018. Regardez le reportage de Francine Mokoko, Gaylor Longo avec Antoine Delpierre. Plusieurs langues pour le dire, mais une seule couleur pour se reconnaître. À Kinshasa, toutes vêtues de noir, ces militantes ont symboliquement porté le deuil en signe de protestation contre le sort réservé aux femmes dans les conflits à l'est du pays. Je suis femme, j'enfante, je garde la grossesse pendant 9 mois et à la fin, le même homme que j'ai enfanté me tue, me viole. Nous sommes fatigués de voir les violences à l'est du Congo. Dans les guerres qui ravagent depuis des décennies le Kivu et l'Ituri, les violences sexuelles basées sur le genre sont devenues des armes de guerre. Une pratique qui se banalise, d'après ces femmes et plusieurs ONG comme le Comité international de la Croix-Rouge. L'initiative ECOKI, portée par Marie-Josée Ifokou, ancienne candidate à la présidentielle en 2018, entend briser le silence. Le sexe de la femme est devenu le champ de bataille de cette guerre. Raison pour laquelle nous nous disons, ça suffit, on ne peut plus continuer à nous taire. Le silence nous a rendus complices. Alors nous allons continuer à marcher régulièrement pour que le monde entier comprenne tous ces intérêts qui autour de l'est du pays doivent s'arrêter. Pour le mouvement, obtenir le droit pour chaque Congolaise d'être en sécurité, libre et autonome nécessite d'abord la paix dans les provinces tant convoitées de l'est du pays. Tous ceux qui entretiennent cette guerre, nous demandons qu'ils libèrent la nation, l'Est, pour que les Congolais jouissent de leur pays. Le mouvement ECOKI, lancé le 15 mars dernier, compte sur le président Tshisekedi pour tenir parole, notamment sur la poursuite en justice des auteurs des violences sexuelles, la prise en charge des victimes ou encore la mise en place d'un fonds de réparation.